about letter that. Ano Hey, Ma'am AJ, gusto ko po lang po sabihin sa inyo na thank you po sa pagtuturo ninyo sa amin. Thank you po dahil naging teacher ko po kayo. Thank you din po kasi sa mga na ituro ninyo ayun lang po, Ma'am AJ. Ingat po lagi, Ma'am AJ. I love you, Ma'am AJ. Thank you. Okay. Hi, Ma'am. Thank you for being our second mother and thank you for teaching us and sana po at sana matuwa po kayo. Happy Valentine's Day, Ma'am. We love you all. Thank you. Next. Dear Ma'am AJ, sorry po kung ito lang po yung binigay ko kasi po wala na po akong pera. Pero po magugustuhan niyo po ito ni Sir Daddy. Sorry din po kasi po pasaway po ako. Pasaway ka ba? Ako sa hagdanan. Sorry din po kung maingay ako. Thank you po kasi po ang bait-bait niyo po sa amin. Thank you, Ma'am, for supporting po sa amin. I love you, Ma'am. Love you too. Have lucky day. Thanks, Ma'am. Thank you. Next. Happy Valentine's Day, Ma'am AJ. Thank you for your patience, your kindness, and your inspiration to us. I appreciate everything that you do. We are so proud of you. You make a difference to the lives of the children you teach, believing in them and going the extra mile. Thank you. Meron pa? Meron pa. Happy Valentine's Day, Ma'am AJ. Kasi nag-trip po namin kay Sir Marcia at kahit galit na po kayo. Thank you so much po talaga sa lahat na pinagin niyo sa amin. I love you so much. Happy Valentine's Day. Thank you. Happy Valentine's. Happy Valentine's Day. Happy Valentine's Day, Ma'am AJ. Ma'am, pwede magpalaro. May daw po kami kahapon. Okay na mamaya. Teka, thank you sa surprise. Alright. Thank you so much. Happy Valentine. Thank you. Salamat sa inyong pa-surprise. Wow. Thank you. Ganda naman. Happy Valentine's, Ma'am AJ and Sir Daddy. Wow. Pang-price nyo yan. Magpapalaro kayo. Sige. Ano yan? Wow. Thank you, Sam. What is that? Thank you, chocolate. Flower tuloy. Thank you. Salamat, Ava. So sweet. Ayan. Kasi nga, minsan, di ba, hindi tama yung binibigay nila na nakakuha tayo ng hindi tama. Wow. Tama. Ano ba yan? Ilaw. Buti, hindi nabasag. Ilaw pala yan. Okay na. Ilaw. Teka. Napakita natin yung